Redifeto Timor-Leste apoio quinta-feira né necessidade básica da vítima afetada de desastres naturais, uma caen atus ida Ruanulo Reis em Lima e a posto administrativo la Clubar. Presidente do Conselho Territorial, Redifeto Timor-Leste, Zele Fernandes Sateteng, apoio Hirakne, retang ajuda dos hosts Estado Nova Zelândia, li hosts embaixador e Timor-Leste, rodi solidariza vítima afetada de desastres naturais, nebe acontece e início fulan abril liuba, nia hatutang, alu ba apoyo ne foka liu ba inang feton sira ya visita ida ne amisi mudadu so kooperasang otoridade lokal sira nia amu tu 125 nebe mai liu ba tarjetu nebe makan busu makan sambai inang faluk ba inang bit like ba inang isin rua ba inang fo susu ba inang abandonado no ema ho deficiencia sira apoyo solidaridade ka apoyo humanitario itu ang nebe mak mai fahe ho malu afetado sira ihane ala os buat ko tira mai be idane administrador posto administrativo la Clubar Natalino de Carvalho agradece ba voluntari no apoyo nebe oferece ba vítima sira nia hatutang acontecimento desastres naturais ia fulang abril resulta vítima uma kain atus sat hitun lores sinyat no hetang ona azudus emergencia hosi governo parceiro sira total nebe ini proteksan sivil anda halo asesmentu hamutu ke atus hat hitun lores sinyat ansa apoyo emergencia nebe bahan ho sabar buat kaman sirne kuasa sir hetan lot kedas hosi governo nimien a través de la Ministerio de Seguridad Social, hosi agencia movimento balo, nós queremos balcar, incluímos você a partir do CNR tempo calendário. Entretanto, e a tempo Hanesan, equipa de feito distribuímos apoio humanitário para vítima de desastres naturais uma caen atus ida, Rua Nulo Reis em Lima, e a posto administrativo Laclo. Apoio Hirakne composto Rossi, Pacote Oinhito, Hanesan Falls, Mina, Biti, Capote, no facilidades da Purnian. Manatutu Franza Cosimenes, ba RTTL.